Begini nih kalau orang kampung teh biasa ngebuak di kalenan, pakai ngebuak di tempat kolam renang. Ada gudeg kupingnya nih dua-duanya. Ada gue pusing mikirin we kuping. Gue nyanyi di sini kali ah. Gitar-gitar atuh gue. Udah kena ini nih. Nah, ini. Buset, semut bakot masuk kuping. Bener ah. Kata gua ge jangan suka ngebak, mau ngebak. Air ada orang sejolang pada masuk kuping ah. Ah, nyanyi be gua ah. Budek-budek dah. Ini bagaimana sih? Gitar dipetik jadi orang berbunyi. Mana ada suaranya meureunan. Orang bener emang ini ngapa-ngapain ya? Ah, elah. Pusing-pusing gua nyanyi ah. Ini ngorekin tai kuku gua. Udah lama ini gua baru nebak lagi nih di kampung santai nih. Kampung apa? Kampung Kucrit atau kampung apa ini namanya? Lama gua baru pulang ngerantau. Santainya dore ya. Bocah malam-malam megangin bek pisau, kakinya diangkatin bek ke atas itu. Set, udah dipotong aja kakinya tuh. Set banget, kalau bisa ditarik ini mah. Set deh. Bener ini mas tai kuku. Assalamualaikum. Kuku susah begini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tai kuku sembarangan ini mah. Buset deh. Set, aku tuh budeg kali mah. Assalamualaikum jadi goplak banget itu. Nyolekin tai kuku. Bener. Tai kuping segede-gede sengkang gaplang ini nih. Budeg apa nggak sih? Deh. Ah. Buset, jaga. Muka gue dikerok begitu. Lah lu orang udah datang assalamualaikum ge apa ge? Lah lu yang budak dari tadi gua grobetan we assalamualaikum orang mau nyautin. Lah, celana siapa yang sobek, Dang? Buset. Grobetan bukannya celana sobek. Iya tahu gua ge, Dang. Sekarang udah malam, segala nyariin selepetan. Buset, wah sebutnya mungkin budeg gue, gua kurak juga gue pengen nih. Cuci pisau-pisau, gua minjem coba. Udah, jangan, Dang, jangan, Dang. Masih muda, Dang, buset deh. Lu hidup udah susah ngelabu, gue lu. Itu kuping lu kurak. Malam jadi suka mainin pisau. Buset deh. Punya teman begini 5, gitu, mati berdiri gue ini mah. Jangan. Ntar gue doain, tenang deh. Buset, orang mati didoain. Iya lu emang nyepet atuh, Dang. Sekarang udah malam, ntar besok, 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 besok. Baru gue nemu temen, doain temen mati. Lah, iya gue gak tahu. Besok atuh. Jadi nyariin kue unti malam-malam. Kue unti. Sip deh. Mati, mati. Iya tahu. Atuh sekarang belum mateng, Dang. Buset. Lah, besok subuh kalau pengen kue unti mah. Lu orang mati kue unti. Hah? Mana ada kunti, Dang? Ngorong, ngorong, ngorong. Bukan apa-apa, Dang. Gua kan iseng, takut banget sama kunti gua. Gua lagi gara-gara kuping ngebudeg. Iya kunti bejarot. Budeg, bukan bejarot, budeg. Bener lu mau doang. Kunti dibawa-bawa lu mah. Tapi ngomong-ngomong ge lu, udah lama orang kemari-mari ya, masih Iya. susah lu. Buset, orang udah lama orang ketemu nanyain kabar, baik apa ora, sehat apa ora. Ini mah susah disebut-sebut. Lah, iya tahu gua gedang, ora susah, mah, susah lu mau pergi kemana ge? Ret, gua aja budeg ngajak berantem ini malam-malam. Tuh, jelek lu mau bercandanya. Ngatain gue hitam, obong-obong gue udah hitam ge. Lah berantem ke hitam-hitam. Iya tahu gue hitam, Dang, jangan disebut lagi, sebut lagi. Berantem, berantem. Nih, berantem, berantem. Buset, lu tuh dapat gituan lu, Dang. Jangan-jangan lu ngerantau. Anu lu segede gini murun. Set, deh makin ngawur ini bocah budegnya. Nah, itu bener-bener lu, Dang. Tapi ngomong-ngomong gue boleh juga itu ngurut di mana lu, Dang? Ah, bodoh nanan ah. Set, dia lu mau kalau orang nanya serius begitu. Gue pengen dia ngomong segede gini. Lah lu gila sih pakai gelibeg no. Wah, bener ya. Antar besok gua. Ke kampung Tebeg abah mana tuh? Buset tuh. Gelindes pakai gelibek kampung Tebeg. Iya, gua gak tahu, Dang. Tapi kan gua tempatnya ora tahu. Kopi lu udah ngopi belum sih? Lu belum. Buset nih gudeg sama geledek, gudeg milih-milih. Lu bukan masalah begitu lah, kalau kopi mah tuh lah sih yang orang mau. Nah, lagi gua belum ngopi dari kemarin. Tapi ngomong-ngomong ge, dari mana lu, Dang? Oh, dari rumah mau kemari gua. Lu dari mana? Iya, dari rumah mau kemari. Orang kata lu dari mana? Buset, orang kata dari rumah mau kemari gua. Lah, lu budeg, Dang. Ini gudeg gua dikatain gudeg. Bener lu mah, lu orang gua nanya dari mana malah ke cemaring cemari disebutin. Buset, kata gue dari rumah mau kemari. Mau kemari. Iya tahu, gua gedang cemari mau udah punya laki. Eh, ngomong sama orang gudeg sampai pagi gua mau roda udah. Gua buat ketahuan ah. Lu mau nyamperin cemari, Dang? Jangan, udah ada lakinya. Gua gen lakinya tuh gua cancang pun rambutan. Eh, dasar gudeg. Japa kurap lu ah. Lah, gua coba udah gede ambek. Oh, biar aku, Dang, lu.